Ciceronis tusculanae disputationes. Quid nesse brute, causae putem, cur, cum constemus ex animo et corpore, corporis curandi, tuendique causa, quae sitas idars, atque eius utilitas deorin mortalium inventioni consecrata, animi autem et hygiena nectam desiderata sit, antequa inventa, nectam culta, posteaqua incognita est, nectam multis gratet probata, pluribus etiam suspectet inuisa. An, quod corporis gravitatet dolore animo judicamus, animo morbum corpore non sentimus. Ita fitut animus de se ipsa tum judicet, qui ipsum quo judicatur aegrotet. Quod si talis nos natura genuisset, ut ea ipsa intueriet perspicere, ea demque optima duce cursum vitae conficere possemus, hauterat sane, quod quisquam rationac doctrinam requireret, nunc parvulos nobis dedit iniculos, quos celeriter malis moribus opinionibusque depravati, sic restinguimus ut nusquam naturae lumen appareat, suntenin ingeniis nostris semina innata virtutum, quae si adolescere liceret, ipsa nos ad beata vita natura perduceret. Nunc autem simulatque edit in lucem et susceptismus, in omni continuo pravitatet in summa opinionum perversitate versamur, ut paene cum lacte nutricis errorem successe videamur. Cum vero parentibus redditi, dein magistris traditi sumus, duita varis imbuimur erroribus, ut vanitati veritas, et opinioni confirmatae natura ipsa cedat. Accedunt etiam poetae, qui cum magnam speciem doctrinae, sapientiaeque praese tulerunt, audiuntur, leguntur, et discuntur et inhaerescunt penitus in mentibus, cum vero eodem quasi maximus quidam magister populus accessit atque omnis undique ad vitia consentiens multitudo, tum plane inficimur opinionum pravitate a naturaque descisquimus, ut nobis optime naturae invidisse videantur, qui nihil melius homini, nil magis expetendum, nihil praestantius honoribus, imperiis, populari gloria judicaverunt. Adquam fertur optumus quisque veram quilla honestat expetens, quauna natura maxime anquirit, in summa inanitate versatur, consecraturque nulla eminente efficiae virtutis, sed adumbrata imaginem gloriae. Estem in gloria solida quaedam res, et expressa, non adumbrata. Est consentiens laus bonorum, incorrupta vox bene judicantium de excellenti virtute. Ea virtuti resonat, tanquim ago, quae, quia recte factorum, plerumque comes est, non est bonis viris repudianda, illa autem, quae se eius imitatrice esse volt, temerariatque inconsideratet plerumque peccatorum, vitiorumque laudatrix fama popularis, simulatione honestatis formeius pulcritudinenque corrumpit. Qua caecitat homines, cum quaed etiam praeclare cuperent eaque nescirent, nec ubi nec quali essent, funditus alii
euerterunt suas civitates, agli ipsi occiderunt, atqui quiden optima penentes, non tam voluntate quancursus errore falluntur. Quid? Qui pecuniae cupiditate, qui voluptatum libidine feruntur, quorumquid perturbantur animi, ut non multum absint ab insania, quod incipientibus contingit omnibus, is nullum est adibende curatio. Utrum quod minus noceant animi aegrotationes quam corporis, an quod corpora curari possint, animorum medicina nulla sit. At et morbi pernicios iores, pluresque sunt animi quam corporis, hien ipsi odiosi sunt, quod ad animum pertinet, eunque sollicitant. Animus quaeger, ut aetennius, semper errat, neque pati, neque perpeti potest, cupere nunquam desinit. Quibus duomus morbis, ut omittam alios, aegritudinet cupiditate, qui tandem possunt in corpore esse graviores. Qui vero, probari potest ut sibi mederi, animus non possit, quipsam medicinam corporis animus invenerit, cumquad corporum sanationem multu ipsa corpore et natura valeat nec omnes, qui curari se passisint, continuo etiam convalescant, animi autem, qui se sanari voluerint, praeceptisque sapientium paruerint, sine ulla dubitatione sanentur. Est profecto animi medicina, philosophia, cuius auxilium non ut in corporis morbis petendo est foris, omnibus quopibus viribus, ut nos med ipsi nobis mederi possimus, elaborandust. Quamquam de universa philosophia, quanto operet, expetendes et colenda, satisut arbitror, dictum in Hortensio, de maximis autem rebus nihil fere intermissimus postea, nec disputare, nec scribere. His autem libris exposita sunt aequa nobis cum familiaribus nostris, in Tusculano erant disputata. Sed, quoniam duobus superioribus de morte et de dolore dictust, tertius dies disputationis hoc tertium volumen efficiet. Ut enim academiam nostram descendimus inclinato, ia in post meridianum tempus die, poposci eor aliquem, qui aderant, causam disserendi, tu res acta sic est. Videtur mihi cadere in sapientem aegritudo. Nun reliquae quoque perturbationes animi, formidines, libidines, iracundiae, haeceni, fere sunt, eius modi, quae graeci patè appellant. Ego poteram morbos, et iduervo esset euerbo, sed in consuetudine nostra non caderet. Nam misereri, invidere, gestire, laetari, haec omnia morbos graeci appellant. Motus animi rationi non obtemperantis, nos auteos eos de motus concitati animi recte, ut opinur, perturbationes dixerimus. Morbos autem, non satisusitate, nisi quid aliud tibi videtur. Mihi vero isto modo? Haec nigitur cadere in sapientem putas, prorossus existimo. Ne ista gloriosa sapientia non magno aestimandast, siquide non multum differt ab insania. Quid? Tibi omnis animi commotio videtur insania? Non mi quidem soli, sed, id quod admirari saepe soleo, maioribus quoque nostris, hoc ita visu intellogo, multi saeculis ante Socratem, a quaec omnis, quaest de vita et de moribus,
philosophia manavit. Quo nam tandem modo? Quia nomini saniae significat mentis aegrotationem et morbum, ides insanitate aegrotu animum, qua appellarunt insania. Omnis autem perturbationes animi morbos, philosophi appellant negantque stultum quenque his morbis vacare. Quae aut in morbo sunt, sani non sunt. Et omnium incipientium animi in morbo sunt. Omnes incipientes igitur insaniunt. Sanitatem animorum positam in tranquillitate quadam constantiaque censebant. His rebus mentem vacuam appellarunt insania. Propteria quod in perturbato animo, sicut in corpore sanitas esse non posset.